ja siit läheb peale autonumberiga 74 Helja Londriks. Joel Tamm sai korralikult, ei vabandust, see on meil Helja Londriks, sai korralikult siis hetkel praadida. Ja teeb ka debutanti. Ja Helja Londriks teeb oma debüüti poole maa peal 171 km tunnis. Järgmine peaks olema Audi S4 Lauri Laine. Nii ja siit nüüd mis siis lõppkiirust nüüd hetkel ei tulnudki.